السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من سلسلة API Builder. اليوم غادي نشوفوا les push notifications en utilisant la plateforme OneSignal. Donc طريقة بسيطة، configuration سهلة، il faut juste suivre certaines étapes وكلشي غيدوز على ما يرام. Alors فكرت في un écran ديال l'activation ولا désactivation ديال notification، حيت كاين des utilisateurs، كيما كتشوفوا في بزاف ديال les applications، كيعطيو في la vue paramètres par exemple واش ن activer ولا ن désactiver les notifications. يعني كاين des utilisateurs اللي ما كيبغيوش كاع يوصلوهم des notifications، donc خصنا نعطيوهم هاد ال paramétrage هذا، sinon يقدروا ي désinstaller كاع l'application au cas où كثرنا عليهم les notifications، d'accord؟ Donc l'écran il est simple، فيه une vue، un label و un checkbox. هاد checkbox ملي غنبدلوه، ن désactiver وه، غادي ي désactiver les notifications، d'accord؟ ملي ن activer وه غادي ت activer les notifications. Alors comment ça marche؟ غنمشيو ل advanced، غناخدو OneSignal Push وغن glisser و عندنا هنا في l'écran، d'accord؟ Donc c'est un composant qui est invisible. Donc الا cliquer نا هنا على le composant، كتشوفوا بانه كيحتاج واحد ال app ID. Donc هاد ال app ID غادي نشوفو كيفاش غادي نجيبوه. Alors première des choses، غادي نمشيو ل onesignal.com، d'accord؟ غادي ن créer و فيها compte، نقدروا ت connecter و ب Gmail نيت. Donc غنمشيو في هاد l'écran هذا ن ajouter و une nouvelle application. Alors غنسميوها API Builder par exemple، d'accord؟ Donc create. Donc une fois je la crée، كيعطيني هاد le panneau هذا، اينا plateforme بغينا نخدمو les notifications، واش في iOS، Android، Windows Phone et cetera. Bon، حنا كنصايبو des applications Android، donc نختارو Android، نديرو next. Alors هنا كيخصنا جوج ديال les informations نجيبوهم منين؟ من Firebase، حيت هنا كيخصنا نعطيو deux clés ولا deux numéros. الاول هو l'API key، pardon، ديال ال serveur اللي ديال جوجل. هاد l'API key كنجيبو ملي كن créer و projet في Firebase، نقدروا ناخدو هاد l'information هاد. وال project number هو ال projet اللي كن créer و في Firebase. Donc نخليو هاد la vue هادي ونمشيو la vue ديال Firebase. Donc Firebase déjà شفنا في الفيديو اللي فاتو كيفاش ن créer و un projet. Donc انا ال projet ديالي ملي كندخل، هادي هي la vue générale ديالو. غنمشي ل cloud messaging، d'accord؟ Donc cloud messaging، l'API clé serveur هي هادي، هي clé du serveur. غن clique على copier وغندير ليها coller. وال project number هو l'ID ديال l'expéditeur، d'accord؟ غنديرو لها copier وغنديرو ليها coller وغنديرو save، d'accord؟ Donc هنا كيقول لنا شنو هو. Donc حنا كنستعملو Android bien sûr، mais في Android كاين بزاف ديال les SDK اللي نقدروا نستعملو مع Android. Donc حنا غادي نختارو native Android، donc نديرو next. Donc voilà، l'écran الاخر كيعطينا ال app ID ديالنا. Donc هذا on va le copier وغنمشيو API Builder و on va le coller. Donc لحد الان les push notifications ت configurer او مزيان، d'accord؟ Alors علاش غنستعمل هنا TinyDB؟ Alors TinyDB base de données locale، pardon، base de données locale، juste باش نعقلو على le choix ديال l'utilisateur منين ي activer ولا ي désactiver notification، نعقلو عليها باش المره الجايه يعاود يحل هاد la vue هادي، حنا ن sélectionner ولا ن désélectionner le checkbox. Alors نشوفو les blocs شنو فيهم. Une fois j'initialise l'écran ديال notification ديالي، je vais changer checkbox، la valeur اللي كاينه في ال base de données، d'accord؟ Donc انا le tag اللي غنحط في la table في TinyDB هو notification، d'accord؟ Donc par défaut الا ما بقات حتى شي valeur غيرد ليا true. Donc هاد checkbox هذا، une fois je rentre la première fois، غادي يدير ليا true par défaut، حيت ما عندي حتى شي tag اللي سميتو notification. و ال OneSignal Push فيه واحد deux méthodes باش ن récupérer واش subscription. enabled، يعني est-ce que هاد التليفون هذا ولا في هاد l'application هادي واش l'utilisateur il s'est abonné les notifications ولا لا. D'accord, donc غنستعمل set subscription enabled to. Donc هنا غادي نجيب la valeur اللي عندي في la base de données. Donc par défaut الا ما لقيتش غندير true. ومن بعد عندي واحد procédure اللي juste كتبدل la couleur ديال checkbox. الا كان activé كيكون في الاحمر ها هو، الا كان désactivé كيكون في le gris. Donc دابا ملي غنكليكيو على هاد le checkbox شنو غيوقع؟ Donc mis à part la couleur غنمشي نتابونا la plateforme باش يبقاو يوصلوني les notifications، هي هادي. Donc set subscription enabled to get is checked هو هاد la valeur هادي. Donc الا كليكا على ال checkbox كان désactivé ولا ماكتيفي غادي نتابونا، الا كان activé le checkbox و désactivé غادي نديزابونا من les notifications. D'accord, donc une fois je fais ça غنستوكي في la base de données ديالي TinyDB، غنحط فيها le tag notification la valeur اللي تشيكين اللي خديناها من le checkbox. Comme ça منين نعاود ندخل المره الجايه غادي نشوف واش notification كاين ولا ما كاينش، غنلقاه كاين وغنحط فيه la valeur ديال la valeur adéquate، ما غيبقاش يمشي ياخذ ليا la valeur par défaut. C'est bon, alors on fait le test. غادي juste pour info, les notifications مع OneSignal ما كيخدموش في ال live testing، يعني ملي كنكونو كنتيستيو هنايا نديرو live testing ونلونسيو ولا par USB ما كيخدموش، خصنا اكستراكتيو ولا نانستاليو l'APK. Donc juste pour info الا بغيتو تيستيو notifications. Alors الا رجعنا هنا لهاد l'écran هذا كيقول لك check subscribed users. Donc الا كليكيت عليها غيقول لي ما كاين حتى شي utilisateur inscrit. Donc we haven't detected any subscribed users yet for this platform. D'accord, donc واحد مازال ما لونسيناش l'APK ديالنا. Alors pour installer l'APK الا بغيتو راه كاينين des soit télécharger, en fait تيليشارجيو l'APK في PC وعاد تكوبيوها ولا تصيفطوها par mail عندكم، soit Appybuilder كيحط واحد l'APK عنده pendant 2 heures وكيعطيك واحد QR code باش تقدر تانستالي تيليشارجيها وتانستاليها نيشان. Donc الا استعملتو هاد الطريقه هادي كاين des lecteurs QR code اللي في ال Play Store، c'est des applications موجودين، يعني باش كتقرا QR code هو كي interpréter شنو بغيتي دير بداك QR code. Donc غندير ليه عطيني le QR code ديال l'APK ديالي. هادي ماشي تدخلوا من ال compagnon ديال Appybuilder وتلونسيو ال scan ديال QR code، لا، خصكم application à part في Play Store، ديروا غير QR code lecteur، راه كاينين بزاف، انستاليو اي واحد فيهم واستعملوه. Donc انايا alors نحيد هاد l'écran هذا. Donc انا كنستعمل هذا QR code lecteur. D'accord, donc نكليكي عليه. Donc هنا déjà كنت تيستيت قبيله، donc نرجع نكليكي على scan. Donc ها QR code ديالي واجد. Donc الا سكانيتو كتشوفوا بان كيخرج ليا le lien direct هنايا. D'accord, donc الا كليكيت عليه غيمشي يحل ليا ال browser وغيقول لي واش بغيتي تيليشارجي هاد ال projet .apk، غنقول ليه oui télécharger. Donc téléchargement en cours، صافي هي كملات. Donc غندير ouvrir. Donc هنا des permissions نديرو installer. Ouvrir. Donc l'écran d'accueil par défaut هنايا عندي هو oups OK هو screen واحد، screen واحد هو اللي فيه ال login Firebase. Mais bon انا حيدت كنت سوبريميت par erreur composant ديال Firebase، donc مشى ليا ال login. Donc انا شنو غندير ملي غنطابي juste un user و un mot de passe كيما كان وغندير s'authentifier، غيمشي يحل ليا l'écran اللي سميتو منو. وهاد l'écran اللي سميتو منو هو فين عندي انايا نقدر ندوز les notifications. Voilà, donc هنا حل ليا l'écran ديال les notifications. Alors نشوفو le bloc ديال notification. Alors ملي كي initialiser, donc هنا subscription enabled true, donc par défaut خصو يلقى, voilà, donc لقى بان واحد التليفون راه t'abonna actuellement. Donc ها هو كتب ليا HTC 10 has been subscribed successfully. Donc ندير done. Donc احنا في la plateforme ديال OneSignal, غنمشي ل message وغندير new push. Donc send to everyone, صيفط لكلشي. هنا la langue ما ديوش عليها, كتبوا le message اللي بغيتو, d'accord. Donc هنا كيوريك la notification كي غتكون, كي غتبان. Donc هنا vous pouvez changer نتوما l'icône و le titre, voilà, les icônes ها هما هنايا الا بغيتو تبدلوهم. Alors le titre فين كاين؟ Donc ça, c'est la langue. Lock, background. Donc je crois le titre, c'est سمية ال projet ديالكم هادي, mais l'icône تقدروا تبدلوها. Donc je fais لتحت confirme. Donc une fois je fais confirme, كيعطيني واحد ال synthèse ديال شحال من واحد غنصيفط ليه. Donc هنا عندي واحد, d'accord. Donc je vais faire send ونحل التليفون ديالي. Voilà, donc هاي وصلتني une notification فيها test hello. Donc ملي كن cliquer عليها كيعطيني هنا شحال من واحد cliqua في la plateforme. C'est très intéressant, كيوريك شحال من واحد cliqua على la notification, كيعطيك des statistiques هنايا. Donc شحال من واحد مازال ما وصلاتوش, شحال من واحد وصلاتو, شحال من واحد ما قدرناش نوصلو عليه, et cetera. Donc ça, c'est très intéressant. Je vous invite انكم تكتشفوا هاد la plateforme اللي هي OneSignal. Alors الا مشينا لل users, هنا كيعطيني واحد اللي م abonné, d'accord. Donc الا cliquيت على ال checkbox, ها la couleur تبدلات. Donc normalement هنا راه صيفط le désabonnement من la plateforme. Donc الا عاود checkيت, pardon, الا عاود cliquيت على users, donc هنا عندي zéro, donc ما بقى حتى شي واحد م abonné. واخا نصيفط notification ما غاتوصلش لهاد التليفونات. Donc الا عاود cliquيت على le check هنايا, donc هنا تعاود abonnيت, نسين واحد شويه le temps que la plateforme يوصلوها l'utilisateur. Voilà, donc un seul utilisateur. Donc voilà, هادشي اللي كاين في la notification. Donc كيما شفتو, c'est facile. Le seul problème هو ما تقدروش testيو الا exportيتو l'APK, mais ça, je crois que ça pose pas de problème. Donc خليتكم على خير, j'espère الفيديو تكون نفعتو بها وعجبتكم. ما تبخلوش ب des likes, partage, invitez les amis ديالكم في la playlist و t'abonnاو la chaîne باش يوصلكم الجديد. خليتكم على خير و à très bientôt ان شاء الله، والسلام عليكم.